Echineke ḓano bva ni nambe ni bvisa na tshiravhe hetsho mwa tshi khou penya sentse ya khou ḽi rea but ri zwino mvula i nga kha ḓi na tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe. Mulandu wazwo Rumiwa nga musanda. O ee vho ya nda hai ndi hwala ni faki. A ri khou amba zwa fagi hafha ri khou ri rumiwa nga musanda. Zwa fagi hai. A ri khou fhisa ndi musanda mafhungo ri rumiwa nga musanda ri tea uri ri swikise kha vhono ri Sanda vha ri vhona tsha ṱoḓea hafhanoni. Mulandu ro swika kha vhono uri zwa zwino vha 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 khou dzhia zwithu zwavho vha tshi khou paka vha tshi khou ṱuwa. A vha tsha nyaga zwa zwino. Hanefha. Ya. Hafha ni nga ntomboli. Hafha Hu vha fhireta mini? ri khou ri a vha tshi khou nyagea zwa zwino hafha ri khou ri a vha dzhia zwithu zwavho vha ṱuwa. Ya a vha pake zwa zwino a ri khou lokani na lokani ngo ṱavhanya. Lokani. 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 Ri khou ri ai. Ai, a vha tsha nyaga kha ḽino ḽa fhano ri khou ri zwa zwino a vha tsha nyaga ai ṱuwa. Ngauri mini? Aiye, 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 aiye. Iḽa mbudzi ya fhiwa ḓa yo isa musanda. Zwino upfi mbudzi yone yo dovha ya vhuya fhano futhi. Vhone upfi vha ḓo vhuya ngafha nga murahu musi Mbudzi yo no vhuya, yo no wanalea. Mbudzi ro isa ro Eh, mo zwi amba uri arali mbudzi i sathu wanalea zwa zwino vha khou ṱuwa kha ḽino ḽa fhano a vha tsha nyagea ri khou ri aiye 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 a vha tsha nyagea A si zwone. aiye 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 vha khou ḓi humela murahu na ri khou ri aiye Kha ḓo thoma ri tou pfesana. a vha Afha fhethu hu khou pfi hu khou tea u thoma ha itea mini a kona u pfesana. mbudzi i tshi kona u wanalea i tshi vhuyela ngeno vha ḓo kona u vhuya fhano muḓini wavho Khili vha ḓo dzona musanda vha ḓo zwi wana khi zwi khou ṱuwa Aya maḓuvha e nṋe nda vha ndi siho musi vha tshi khou wana mbudzi vha ḓo a lifha. a lifhiwa nga nnyi? Nga lifha musanda. Ri khou ri mbudzi i tshi vhuya vhone vhone vha ḓo zwi amba musanda nṱhangeni riṋe ri vha rumiwa ene a ri nyagi riṋe ri khou ri aiye vha khou vha khou ri dzhia tshifhinga Ṅwana tshikolo no phasa no phasa sa phasi ṅwana. kha vha tshimbile vha ye musanda zwa zwino kha vha tshimbile vha ye musanda zwa zwino a vha tshimbile vha ye musanda zwa zwino vha ḓo kona u wana vhuṱanzi ho ḓalaho uri ṅwana a tshi vhuya u ḓo vhuyela nga aiye ma vha khou ri dzhiela tshifhinga ma aiye Mara ini mara ro kuma na amba naye zwi nga si tshimbili zwithu. Ri sedzeni, ni sukekanye ni Kha sukekanye. to mu vhudza vhone vhaṋe. No dovha na vhuya kha zwiḽa Kha zwine to nda khou amba shavha naye zwone. ene muṋe. A huna tshine tsha ḓo dovha tsha tshi pfesesa. Ndi hone hune a ḓo to ṱavhanya a ri bvisa ngori u ḓivha uri nṋe ndi nṋe ndi nga ndo ita ndi na mikarukaru ni ngo zwi vhona ino nga ndi yone heyi. Zwino e ri khou to amba inwi. Ndo pfa ḽo lala ini. Ndo pfa ḽo lala. Shumisani shumisani inwi muṋe. Nda nda. Nda. Khezwo vho Shantina. Ndi zwino khou ḽisa u kanya. Ri kha ḽo hafhanoni ndo na u livhuwa habe uri hano a zwi soko anzela u wanala habe u soko tondiwa nga tshikhala. Ndi zwone, ndi zwone. Ya, mara ḽiṅwe ḽe ra ri khou ḽi sedza hafha vho Shanti zwino nṋe ri vhathu vho sokou tou vha ri hone. Ndi tshi khou ri mudubelo hoyu wa madekwana i tonga i khou rwesa vhukati ha ha vhusiku gwitha ḽi khou vhuya ḽa lila vho vho ri tshi ro dzula nnḓa zwino ya si khwine vho mudubelo uyu wa bvela nnḓa nṋe ra salela ngei. Hafho ndo bva na ṱuwa zwino. Sathu vha ra kule kule. Mara Ni to ṱuwa zwino ri sathu vha ra kule kule. Ee, ha nangwe arali zwo ralo thi ri zwino vha ḓo vha khou hana uri tshivhaso tshi bvele nnḓa ende riṋe thi vha ri sedza uri nga uri gadu gadu uri vha vha ḓi bva ngeno thi vha fhufhela hangei khe tshiḽa tshiṱangani haningei u itela uri thi zwino mulilo wo vha ṱoḓa u dubisa nga nḓila ine vha pfha vha tshi funa vha ṱoḓa u tsima na musi vha nga ngomu guvhoni ndi zwa zwi tsini. U amba ḽivhi ndi u itela uri ḽi vhuya ḽi kone u wana u thuka. A vha ḽi sende amba uri thi zwino ande na musi ndi tshi ḓa hafha ndo ḓi amba ndi naho ndo dzula nda ri ha na bunga vho ḽi gwa vhuya ḓo funa vho sedza phisi khulwane uri Nṋe ndo dzula fhadzi ndi to ni vhudza zwavhuḓi. Bundu. Wo mufumakadzi wanu vha khou ndadza. Zwa khadi ya vhusiku thi nga ḓo zwi imela nṋe. Ende ngori nṋe u khou nyanga unga u mpindula pindule. Ini namba ni to ita muvhudza ni muvhudza zuri na thambo iḽa kha humela ya dzhia hone. Hai ḽo ndi khou ḽi pfesesa vho thi zwo ndi shavha uri ḓo luṱana vho nṋe na Ni ḓo luṱana zwithu zwanga zwi khou tshinyala. Ndi amba nṋe na inwi. Ndi ḓo ndi ḓo ḽi posa ndi ḓo amba naye ni songo thwa tshithu. Mara ra ḓa ra wana tshibubudzelo tshi ḓi dzula tshi hone. Hai hai. Zwine ri khou ri ṱhamusi. Ngo vhona fhethu ubva tshena ḓa peu ngo zwi vhona uri ono luvhani. Hu vho shuliwa ni zwi vhonini. Ya mara ḽe thanga vho ra vha ri khou sokou ḽi humbulela vho ngo tou vhifha ha ḽovha a si ḽone ḽo tswaho vhumbudziwo. Hai nṋe thi vhoni uri ndi ene. U vhifha zwi ambi murathu wanga. U vhifha zwi ambi. Na mbifho uri mbifho i amba uri no muthu muṅwe na muṅwe u vhifha a humbula uri no zwithu zwoṱhe zwo khekhea ndi ene. Hai a si ene nṋe a thi vhoni uri ndi ene houḽa munna. Ya ndi khou khura yoṱhe. Wana yoṱhe. Khidzi siani hanefho, siani khi hanefho u ḓo vhuya a tshi vhuya u ḓo dzi wana hanefho. Okay ri tee. Hezwiḽa zwa mulovha zwe vha vha khou ita zwone hezwiḽa zwo mona mona murahu dzi nnḓu hafhanoni vha tshi dzhena vha tshi ita midzumbamo vha tshi dzumbama na kha muṋango wa nnḓu yanga. Ndi zwone zwine a thi nga ḓo tenda na luthihi. Ndi vha vhudze na mavhuswa vha zwi ḓivha uri ndo a bvisa oṱhe hangei tshiṱangani a vho dzulela ngei nḓuni ya nṱha. Ngori hezwi ni tshi dzumbama ni dzumbama nga murahu ha mavhuswa musi. Zwino nṋe ri tshi ḓo ḽa vhuswa ḓo thoma ra ḓa ngei nḓuni yavho. Hangeno ndo khinela zwithu zwoṱhe. Zwino ri tshi ḓo ḽa ri ḓo tou zwi itisa hani? Hai a khou vhuya a ṱoḓa u ḽiwa fhano ṋamusi vha ḓo tou ḽa mavu. Tshivhuso vho tshiḽa tshe vho bundu vha vho fasha tshi gai zwino? Ndi khou bva thavhanani hangei nṱha u bva u tshi rengisa. U kola uno ngoho nṋe thathu vhuya nda u vhona. Ho wa nukha. Vhone vha tshe vho ima hafha. Kha vha ṱoḓa mbudzi ya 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 ḽivhala ḽitswa ngeno kha gomo. Ndi i ṱoḓa gai mbudzi ya hone? Haningei maḓakanani. Ashi. Zwo ri mbudzi yo tswiwa nga inwi ni khou ri nṋe thi zwi ḓivhi. Yo tswiwa nga nnyi? Yo tswiwa nga inwi na rengisa. Na luthihi nṋe ndi dzula fhano. Nṋe thi ndi to dzula fhano muḓini wanga ndi ḽa zwa fhano muḓini. Ono tswa ndi vhone mukala wavho. Zwo thoma lini zwo sa tswa? Nṋe thi tswi ndi ḽa zwanga hafha muḓini. Ashi, thumbu yo fura zwo tswa. Hezwo no dzula afho thumbu yo tou rwenga zwo tswa fhedzi. Ndi to vherega nṋe thi iti hezwo. Nṋe be ndi muthu ane nda to shuma nga to rengisa zwithu zwanga. Ndi muthu ane to shuma nga ndi mimaketeni yanga hoṱhe hoṱhe. Tshifhini na dzi kerekeni ndi a dzhena ndi tshi rengisa. U rengisa zwi a zwa nga girivhani ndi mushumo. No badi. La dona to zwi ḓisa. Vha tambisani matsina. Ndo vha ndi khou zwi ḓivha. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshiwo TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi vhidzwa dina. Vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei. Sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee kha vha ri sapote ndi khou tou humbela. A si bvumesese. Si khou bvuma vho maine. Mutumbu wa ndi tshi tou ḓa nga u vhona disi. Kha tsha ṅwana, kha tsha ṅwana, kha tsha ṅwana. Kha tsha khotsi, kha tsha khotsi, kha tsha khotsi, kha tsha khotsi, kha tsha. Ndi tshi ralo ndi khou amba ngoho, ndi tshi ralo ndi khou sokou amba. Tati!